Belai no omor sakra khoroksa takuk Lokhi Charan Deborma I January talni 14 tariko bo oha tai singsar no yakari thangmani tini bini suk sobao sini amsani MDC Rabindra Deborma sir thangui khumbogui tei bini Nukhungo Khakchangma yapharkha tei soti kaisa siring sorok tongui bini laibuma tei bini agini samung khlaima rongno muito khlai nirabota palon khlaikha tei MDC satni khukti जों खोनाखा बिनि लाइबुमानि कक रकनो किसिसा जरानि बिसिंति तै एक समयो बो दैसा मुक्ति एटिसि प्लेसनि प्रधान ते उपप्रधान र सावै सामतां फाइनानि लगियो दंबायखा एक सिमना ब्लक कमिटिनि प्रेसिडेन्ट निर्मल देबर्मा तै ओ दैसा मुक्तिनि एटिसि प्लेसनि चेयरमैन भाइस चेयरमैन पूर्व सान्तो एटिसि प्लेसनि चेयरमैन भाइस चेयरमैन tei kebang adobani samtang tipra motno warriors ro tei ukamini kebang bokorong pai dini bini suk sobao khumbogi bono mutu khlai bini adda yakab bini palani santi sanlaikha khanai di MDC sarni khukti kok thaisa thaini narok nai tongo awai news entertainment channel ni bisinti dini ni ochikon samon clip hambaiซึ่งini lain orang tahu orang bangsa berkonflik. Uliawana ini aku ngajak menjadi orang hambai maru. Ini mau bisa memperoleh village committee ini bisa mempelajak dosa kami ini. Sini jatuh saya tak kuakra, jatuh no sini jat. Man khalajak nai borong nang Laxminarayan Deborma thangnai 14 tarik January bo ha tai sungsar tai bini bebak usaha butui sandai masarong yakarui bo Khakchangma yapharkha kini ni ho jorawo chungbono mutu khlaiui kini kaisa Khakchangmani bisa pandasan kali jaga cing bramotani ngai tamne bagai Himalaya bo agini simino kebang ma bisino prai asi laika bini boyos aipana bo do phano emon ka hamjangnai borok sini hodano hamjangnai borok amchaino hamjangnai borok bo sigani simino jonogonni kabangma sebao bo samung khalai phaija keboni dukho kosto bo khnaibania bo jekhana khana karon thango abongi nai boro kabangma bosor orani jনপ্রতিনিধি khamo village committee ni o gram panchayat ni office adaloto bono sinia khub kom boni bagai chungtini bo ayuk sobsugui thimen yagulo phano जों bono mutu khlaya tongmaya kabangma bini जोंनो daigilangmani samuno जों ma painai walai suglai kri bo kebai kunu una hamia samani kri bo hai omai borok kam chini mo amse khub kom boni bagai जों tini bono 1 minute sotisa जों tau tini siring gai tongoi bini je phola যেখানে পন তংথং শান্তি সুবিধা লেখা আনতে বারে কক সাইয়া অম হাইখাই সিনি যত লুকুরক চিনি আমচাইনি বনো বিসি ব্রুম ব্রুম নসং মুইতু খাই মাননাই মুইতু খাই জাগনাই বনি বাগै जों বুসকাঙ্গো অম হাই বরংনি সামুং বারা তাংবায়া বারা ন তাংনা বাগै जों যত্ন আং যত্ন কবগো আসন্ন